Croeso cynnas i chi yma i ardd yr ysgoldy yng nghanol pentra Llanuwchllyn. Tan yn gymharol ddiweddar, llain o dir syml oedd wedi'w leoli yma. Ond rhai blynyddoedd yn ôl, dyma gael yr weledigaeth o droi'r llain hwnnw yn ardd. Yn ardd oedd yn gymunedol, gyda'r gobaith y bydda pawb o'r gymuned yn teimlo'n gyffyrddus i ddod yma. Ac y bydda hi o'i chynllunio'n ofalus yn ardd addas ar gyfer unrhyw un beth bynnag ei anghenion ac yn benodol yn ardd dementia gyfeillgar hefyd. Ond yn fwy na dim, yn gweledigaeth ni oedd y bydda'r ardd yn estyniad o'r ysgoldy, yn ardd feiblaidd ac ydd y bobl o dreulio amser yn yr ardd yn profi agosrwydd Duw. Wrth i ni fwynhau oedfa o'r ardd heddiw, boed bendith Duw ar y cyfan. Nodwedd i sylwi arni ydy'r llwybr sy'n rhedeg drwy'r ardd, gan eich arwain at y pyrgola yn y pen pellaf, yn edrych draw tuag at Llyn Tegid. Nid llwybr syth yw'r llwybr a grewyd, ond llwybr sy'n gwau naturiol drwy'r boderi a'r gwlau blodau a heibio'r nodwedd dŵr. A'r gobaith yw y bydd pwy bynnag fydd yn cerdded y llwybr yn cael ymdeimlad o fynd am dro neu ar daith. Ac wrth gerdded, y llwybr gobeithio'n hefyd y bydd pobl yn oedi i ddarllen y cyfeiriadau beiblaidd i ystyried ac i fyfyrio. Taith yw bywyd wrth gwrs, ac o brin fod taith yr un ohonom yn union a syth, heb droadau ac ambell gymal fwy serth na'i gilydd. Ond i'r Cristion, cysur yw gwybod nad mewn unigrwydd y cerddon y llwybr, ond mewn sicrwydd o addewid a phresenoldeb Duw. Ac os bydd y llwybr yn heriol, daliwn ati mewn ffydd, a chanfod gras a chariad a thangnefedd Duw o'n mewn. Dyma englyn a luniais ar gyfer yr ardd, gyda'r llinell olaf y ddyfyniad sy'n cynnig ei hun wrth ystyried ein gobaith a'n gweledigaeth wrth greu'r ardd. Dyma Eden ysblenydd, anwesa yng nghesail y tir arglwydd. Yma dawn rhag reim'r dydd, llein enaid gael llonydd. Cyn i ni droi'r llain tir yma'n ardd, roedd un planhigyn wedi ei blannu eisoes, ac wedi sefydlu'n dda dros nifer o flynyddoedd, sef y grug, sy'n forder hyfryd rhwng y llwybr a'r ardd. Mae nifer o'r planhigion sydd wedi eu plannu yma yn blanhigion a welir yn y Beibl, a thrwy gyfrwng y placiau bychain llechen gallwch weld y cyfeiriad beiblaidd, megis y goeden geirios yn Habacuc, pennod 3, y 15fed adnod, a lily'r dyffrynoedd yng Nghaniad Solomon. Yn eironig, o bosib, o gofio mae'r grug oedd y planhigyn cyntaf, yw canfod nad yw'r planhigyn hwnnw'n cael ei enwi yn y Beibl. A dim ond unwaith hefyd y gwelir gyfeiriad ato yng Nghaneuon Ffydd, sef Emyn Gomer Roberts, geiriau rhif 157. Yr arglwydd sy'n cofio y lili fwyn wen yn gwisgo yn hyfryd o'i thraed hyd ei ffen. Rhydd wisgoedd o borffor i'r grug ar y bryn, a mantell yr rhosyn yn goch ac yn wyn. Wedi dweud hynny, mae sawl un wedi cymryd i ystyriaeth rinweddau'r planhigyn a'i briodoli i'r ffydd Gristnogol. Dyma blanhigyn gwydyn iawn sydd ar gallu i ffynnu mewn amgylchiadau garw. Ac eto, o edrych ar ei flodyn, bychan ac eiddyl yr olwg ydyw, yn wahanol dyweder i flodyn yr haul sy'n sefyll yn dalsyth ac amlwg. Ond pan fydd y border hwn yn ei flodau,
yn ystod y gaeaf a dechrau'r Gwanwyn, a'r holl flodau bychain yn cydflodeuo, daw'r rhan yma o'r ardd yn garped effeithiol o liw a phrydferthwch. Hyn, mae rhaid i'r grug fodloni ar gael ei siapio gan y garddwr, ond o dderbyn hynny bydd yn tyfu i'w lawn botensial. Ac oni dyna ddau o blith nifer o nodweddion y Cristion. Gall tystio i Grist fod yn heriol, yn arbennig yn yr hinsawdd ysbrydol presennol, ond drwy ffydd ein braint yw dal ati gweithaf pob her dan arweiniad a bendith y garddwr mawr. Ac o wneud hynny fel aelodau ei eglwys lleol ac yn fyd eang ar y cyd, bydd ein tystiolaeth yn garped effeithiol o liw a phrydferthwch y ffydd. Soniodd y bardd ar pregethwr gwili am brydferthwch y cread. Meddai, mae prydferthwch Duw yn lliw a llun bob rhan o'r cread. Mae'n anhygoel y prydferthwch a welwn ym mhob blodyn ac ym mhob rhan ohono. Syndod hefyd yw'r amrywiaeth sydd o fewn gwahanol blodau. A mwy o syndod fyth, yr amrywiaeth sydd i weld o fewn yr un math o flodau. Cysgod o brydferthwch anhygoel Duw ydynt i gyd. Mae brydferthwch i weld ym mhob man o'n cwmpas. Fe gwelwn yn lliwiau'r wawr, yn wybren las Mehefin, ac mewn cymylau gwynion sydd fel elyrch ar lynoedd y neb. Gwelwn ei brydferthwch hefyd yn lliwiau'r machlyd, ac wrth i'r sêr ymddangos yn y tywyllwch. Mae holl fyd natur yn amlygu prydferthwch Duw ei hun. Ac yng ngeiriau Tir Roland Hughes, tydi a roddais liw i'r wawr, a hyd i'r machlyd mwyn. Tydi a luniais gerdd a sawr, a gwanwyn yn y llwyn. O, cadw ni rhag colli'r hyd, sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Nodwedd amlwg yn yr ardd yw'r dŵr. Dŵr rhedegog yn llifo'n ysgafn dros y cerrig i'r ffynon islaw. Mae'n bosib canfod nifer o gyfeiriadau at dŵr yn y Beibl, a hynny mewn sawl cyd-destun, ond yn amlach na dim daw'r symbol o gynhaliaeth Duw. Salm sy'n agor gyda chyfeiriad at dŵr ydy Salm 42. Agoriad y salm ydy'r geiriau fel y dehea ewig am ddyfroedd rhedegog, felly y dehea fy enaid amdana ti o Dduw. Mae fy enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Trosiad sydd yma wrth gwrs. Mae canfod anifeiliaid megis yr ewig yn gwneud synnau mewn syched yn gyfarwydd yng nghyd-destun daearyddiol y salm hon. Ac yn yr un modd, dehead y salmydd yw am berthynas byw a Duw. Perthynas drin nerth, arweiniad, gobaith a llawenydd. Wrth gamu'r Testament Newydd, nid oes rhaid mynd ymhell yn Efengil Ioan i ganfod dŵr. Gan i'r 4 bennod gofnodi hanes Iesu'n cyfarfod y wraig o Samaria gerllaw ffynon Jacob. A byrdwn y cyfarwyddiad yma ydy ateb Iesu yn adnod 13 ac 14. Bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth,
bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Drwy'r sgwrs, gwelwn ddatblygiad yn ffydd ac adnabyddiaeth wraig o Iesu. O fod yn broffwyd, i fod yn ganfyddiad ohono fel y Meseia, mab Duw. Yn yr adnabyddiaeth yma, torwyd ei syched. Fel un sydd ynghlwm ar ysgol Sul, dawn yn gyson allan yma i'r ardd gyda'r plant, rhennu harwain i adnabod Iesu Grist. Ein braint yw cynnig iddynt arweiniad at Dduw, at Grist, gan weddio byddant fel ninnau yn tyfu trwy ffydd i brofi'r nerth arweiniad, gobaith a llawenydd sydd i bawb trwy Iesu Grist. Gweddiwn. Nefel dad, creor a chynhaliwr popeth. Rydyn diolch i ti am ein bendithio a byd mor hardd. Bu Job dderbyn yr her i oedi ac ystyried rhyfeddodau Duw. Diolchwn i ti am y cyfle i oedi yma yng ngardd yr ysgoldy Llanuwchllyn a chanfod yr yfeddod mewn byd natur. Diolchwn i ti am agweddau amrywiol sydd yn yr ardd, gar Gristnogol, gymunedol, i bawb o bob oed ac yn dementia gyfeillgar. Diolchwn hefyd am bob cyfraniad dau tuag at ddatblygu'r ardd, ac am y rhai fi'n gweithio mewn unrhyw ffordd i gynllunio, paratoi neu gynnal a chadw'r ardd. Gweddiwn y bydd i bawb fydd yn ymweld â'r ardd yn blant yr ysgol Sul, aelodau'r ofalaeth, trigolion y fro neu ymwelwyr brofi bendith newydd a thangnefedd dy bresenoldeb. Pan welaf wen ar wedd blodeuyn hardd, pan welaf wyrth eiddfedrwydd ffrwythau'r ardd, pan glywaf sy aur donau'r meisydd yd, mi ganaf innau fawl i greu'r byd. Cliw yn gweddi a derbyn bob clod a gogoniant yn enw Iesu Grist. Amen.